Nag hmo uas yog hnub vas thib 21 lub 4 hli xyoo 2022 no, muaj ib lub tsheb kaum ob log thauj pob zeb hlau los rau sab uas Nab Xas Looj Ceeb los, los rau ntawm ntug zos Xeeb Mis, nws tau los txog ntawm qhov kev nqaim li nej pom no na. Ces muaj cov tsheb Nyab Laj thiab tsheb Suav lawv tuaj thauj hej thiab pob zeb hlau thiab. Cov no mas khiav ceev xoom khuam na, ces lub tsheb no los tau qhov nqaim zog ces nws los nres rau ntawm qhov li nej pom no, nws los nres no ces lub tsheb tau ntxeev pob saum ces nws tau ntxeev rau nram qab ke li nej pom no, txaus ntshai kawg ib tsoom phooj ywg. Nej nrog kuv saib mus na, nej ua seb yuav li cas yog. Txaus ntshai tas siab na, tshuav me me ces nws ntxeev npig npua rau sab nrad. Nag hmo kuv los nrog lawv tham no, lawv tseem sab laj qhov tias yuav tsa nyuaj yom, ib lub tsheb lub caum xwb yuav tsa cas thiaj laib. Nyees xuas nws ntshe vib tij. Tsheb ntev cov uas khiav los xoo pij lawm. Cov no mas lawv tuaj mas lawv tsis zam na, lawv koj ntua qhov koj haib kis yub tij. Ces koj yuav tau li no xwb na, nej saib seb zoo cas na yog. Ua pom nas lawm tij. Dim lawm. Meej lawm. Nce mus dab me nyuam xwb. Ua kais pais kawg mas ua tsis mas yab yam ab mus deb mas thiab. Yaj lawm, yuj khun diam ua xab npais. Meej lawm. Meej lawm. ອັນນີ້ມັນລົດຈົກຄັນດຽວ ບໍ່ເພ ແຕ່ວ່າເຮົາມີສອງຄັນເນາະ ອອກກາບມາກໍເບິ່ງນີ້ລະ ຄ່ອຍງັດຂຶ້ນ ເພາະວ່າພວກເຮົາເຄີຍແກ້ນັ້ນເດ້ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຊິເອົາຟິດນີ້ມານີ້ ລົດເພໝົດເດ້ ຖູເພໝົດເດ້ ທຳມະດາຕ້ອງມັກນີ້ລະ ລົດຈົກສອງຄັນລະ ໂຕນີ້ກໍທາງທ້າຍ ໂຕນີ້ກໍທາງຫົວ ແລ້ວຄ່ອຍງັບຂຶ້ນຕາມຄືເກົ່າ ແລ້ວຄ່ອຍຂີ່ໄປນະ ໂອເຄ ເຂົາຊິຕູ້ມາຄືຈຸດນອກເວົ້ານີ້ ເບື້ອງນັ້ນຊິໝຸ່ນໝົດລະ ເພໝົດ. ມັນເປັນແນວໃດ ມັນຈອດຢູ່ນີ້ ມັນງຽດລົງວ່າ ນ້ອງວ່າຜູ້ຂັບ ອໍ ອັນຕະລາຍເດ້ນີ້ ທາງເຂດນີ້ບໍ່ຈອດ ເຂົາເຈົ້າຈອດນະ ຝົນຕົກນີ້ ລ່າງເຂົາມາໄວ ແມ່ນແລ້ວ ມາໄວແລ້ວມັນຈະເອຢູ່ ມັນຢູ່ກາງທາງເລີຍ ໄປກໍໄປບໍ່ໄດ້ ສຳຄັນແມ່ນ ອັນນັ້ນລະ ຄືຈຸອ້າຍນີ້ທ່ຽວທາງເນາະ ທ່ຽວທາງກໍຍັງບໍ່ໄຫວນະ ພວກລົດລາກນັ້ນນະ ໂອ້ ອັນຕະລາຍເດ້ນີ້ ດີແຕ່ມີບ່ອນນີ້ນີ້ ຄັນໄກນີ້ໄປແລ້ວ ໂອ້ ອັນຕະລາຍ. ໂອ້ ຂ້ອຍເຈີຫຼາຍໄລ່ມາແລ້ວ. Nej saib no, lub tsheb thauj hej no, lub tsheb 12 los no los nres qhov no ces los zam kev rau uas cov tsheb kev hej uas ntev ntev na, xyov ntawd ces nws los nyob qhov no yom, nyob qhov no zoo no ces av pob ces ci ntxeev no rau nrad na. Peb txoj kev no mas tsis zoo coj tsheb rau tej ntug kev no na. Ces zoo no ces nws ci ntxeev rau nrad, ces phooj ywg nej saib na. Tam sim no nyuaj kawg kiag qhov yuav rub tau tawm los. Yog tias yuav muab rub rau sab saum no mas nyuaj kawg kiag li na lub tsheb no na. Nej nrog saib na, puas tav ntxeev tag rau hauv no lawm. Tab sis zoo rau qhov uas tsis ua nrig nphau na. Nws los sab tim no los, sab tim no los na, los Xees Mis los, los Looj Ceeb Nab Xas los ces los Xees Mis los txog hauv no los nres tsheb na. Peb txoj kev no me me nqaim nqaim no ces cov tsheb ntev ntev kuj muaj coob coob thiab ces no ces nws los rau ntawm no ces nws los nres, los nres qhov no. Nws los nres qhov no tos lawv tuaj na, tos lawv tuaj rhau rau nws mam los ces nws thauj hnyav ces nws lub log pob ces nws cia li ntxeev no na. Zoo nej saib no, zoo nej saib no na, ces cia li pob no ces av ntais ces av xaub ces phom phom ne, ces pob ces li dua hau na. Nej saib no, mas zoo li peb lub teb chaws Nplog no mas xyov zoo li cas na. Nej saib na cov phooj ywg na, txaus ntshai kawg, tej qhov no mas nej txhob tuaj nres na. Kev nqaim me me no los tseem los nres thiab no mas tsis paub hais li yog, ces ua rau av pob ces thiaj ntxeev no na. Ua rau av pob ces thiaj ntxeev no los. Mas ceev faj na, peb tsoom niam tsoom txiv leej twg khiav txoj kev no mas tej qhov no mas tsis cas pes nres li na. Yog nres lawm thaum twg lawm ces av pob ces yuav pais xwb rau qhov peb txoj kev no me heev. Zoo rau qhov no tsis ntxeev ntig nphau, yog ntxeev ntig nphau mas xyov tus xwm phwm xyov nws zoo li cas na. Nej saib na lub tsheb no na. Hais tias yuav muab rub mus sab nrad los lub tsheb yuav puas tas, yuav muab ntxeev pem no los tsis muaj tsheb tuaj pab thiab no, es tsis pom qab yuav hais cas tiag. Lawv cov tsheb lus laj ntev ntev mas lawv khiav ceev dhau ces nws tsis pom qab ua cas los txog qhov nqe nqaim ces thiaj nres tos lawv no ces yeej ntxeev rau hauv na. Ib tsoom saib sawv daws na. Tus tsav yog tus hnav lub tsho luv luv uas xim npuas nres ntawm no, nws los tom no los na. Los tom no los ces tam sim no ces nws ua thiaj tau los nres ntawm no tos lawv no ces nws thiaj ntxeev rau hauv lawm. Lawv muab lub tsheb lus coov no tuaj daus tag cov pob zeb tawm lawm tab sis mas xyov yuav cas thiaj muab rub rau saud laib na, rau qhov tias peb tsis muaj tsheb, tsis muaj tsheb loj tuaj nyob ces yuav yog xaiv ob lub lus coov mas thiaj tsa tau yom. Ib tsoom saib sawv daws na, yog no nyuaj kawg kiag li lawm. Lub tsheb no mas tus tswv mas ntxim yog Nyab Laj na. Es peb txoj kev no ces nws los ho nres tau qhov nqaim qhov nkaus thiaj av pob ces thiaj dua hauv lawm na tsoom phooj ywg sawv daws nej nrog saib na.